fame, så sitter hjertet sikt i posti og bid efter svaret fra morgen. Morgen daglig er plastet av ødlen fem som skilja ekki vanda var fra løsnen skriva du mer einsvinni sofa en að sitja drekka te leysa krossgátur ekki fara við eigum eftir að telja niður í morgun daginn þegar ég hef skrifað þér drukkið te leist krossgáttur vonandi kemur aftur vonandi kemur aftur heim þegar ég skrifað þér drukkið te leist krossgáttur vonandi kemur aftur vonandi kemur aftur heim.